Газеты кусджытӕ фембӕлдысты рауагъдадон хӕдзар «Московский комсомолец»-ы директоры хӕдивӕг Олег Воробьевимӕ. Дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты хуызы журналисттӕ ӕрныхас кодтой ныртӕккӕйы мыхуыры рауагъдадты риссагдӕр фарстатыл. Фембӕлды сӕйраг темӕ сси реклама. Пандемия ӕмӕ кризисы рӕстӕг уӕлдай ахсджиаг у уый, уымӕн ӕмӕ ӕнӕфинансон ӕххуысӕй газет ӕмӕ интернеты дзыллон информацион фӕрӕзты куыст цӕуы къуылымпытимӕ. Олег Воробьев цӕгатирыстойнаг журналисттӕн радзырдта, районты ӕмӕ республикон газетты куыст куыд фӕхуыздӕр кӕнӕн ис, уый тыххӕй. Московский комсомолец у Уӕрӕсейы егъаудӕр рауагъдадтӕй иу. Йӕ бӕрны сты куыд газеттӕ, афтӕ интернеты тыгъдады чи кусы, ахӕм информацион фӕрӕзтӕ. Мне было очень интересно посмотреть. Цымыдисаг мын уыд ме мкусджытимӕ аныхас кӕнын. Ӕрдзырдтам ахсджиаг фарстатыл, нӕ сомбоныл цы къуылымпыдзинӕдтӕ ййафӕм, ууыл дӕр. Сӕрмагондӕй, газеттӕ кӕм уӕй кӕнынц, уыцы бынӕтты нымӕц фӕкъаддӕр кӕныныл. Фиппаинӕгтӕ ис посты куыстмӕ дӕр ӕмӕ газетты ӕргътӕм. Рекламӕйы цы ӕфтиӕгтӕ исты газеттӕ, уыдон къаддӕр кӕнынц ӕмӕ ууыл дӕр хъӕуы бакусын. Бирӕ ног хабӕрттӕ сын радзырдта, стӕй сӕ хуымӕтӕг ныхӕстӕ нӕ фӕкодта, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр царды рауадзӕн кӕмӕн ис, ахӕм хабӕрттӕ сын радзырдта ӕмӕ тынг разӕй ацыдысты не мкусджытӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр афтӕ загъта, ома, дам, журналисттӕн фӕкӕсын хъӕуы, кӕнын сын хъӕуы семинартӕ ӕмӕ стыр арфӕ кӕнын ӕз Сӕлбиты Аланӕн, Уымӕн ӕмӕ нын уый бацамыдта, мӕнӕ дам нӕ республикӕйы ахӕм ахӕм лӕг ис, хъуамӕ куыд фӕзӕгъынц, уагӕвӕрд скӕнӕм, системӕ скӕнӕм, уымӕн ӕмӕ афтӕ иугай хатт куы нӕ уой, фӕлӕ алы хатт дӕр радыгай куыд цӕуой телеуынады кусджытӕн, радиойы кусджытӕн, газеты кусджытӕн, ахӕм курсыты, ахӕм мастер-классты.